मैं बहुत खुशी हूँ, जुगल बाबू हमें अपने अपॉइंटमेंट दिया, खुशी से एक्सप्लेन पूरा होना चाहिए। और यहाँ में कोकबोरोक जो लैंग्वेज, हाँ, लैंग्वेज प्रॉब्लम है, तो कोकबोरोक जो जानते हैं, तो स्पेशली त्रिपुरी मानुष होगा तो अच्छा होगा। तो आ गया सर। बहुत खुशी हूँ। मैं डीजी साहब को बोला, आज फोन किया, साहब ने मीटिंग है, फोन तो ये करेंगे, हम कल में बातचीत। कल तो मीटिंग है, तो हमारा रहमतुल्लाह लोग का साथ बातचीत किया। ठीक है सर। तो इनोग्रेशन तो 12 तारीख। Chini borom gwnang Mukhyamantri hasteni bo phaiwi o thana, Baijalbari thana kwtalno bo adino chengwi rinai. Tini omo budi phainai khaimani chini borom gwnang SDPO saheb, taroni thana tabuk charge o phainai OC, bo bai chwng obono tei udbodon no tei wngkhanai. Khana DM o chini meeting nai o program no tei omo simi ya oro kaisa boys hostel Baijalbari omo bo khana adino udbodon wngna tongo. Tei Ramchandra Ghat o teibo kwbangma lama rok bo adino virtual adino udbodon wngnani thang tongo. Hinkhe belai kheno tongthogo dirgho bosor je Ramchandra Ghat o je chwng nai tongmani Bidhan Sabha Kendro, Khowai district o jotto Bidhan Sabha Kendro o no wngkha, thana wngkha, kintu ekmatro Ramchandra Ghat o simi wngya, tabuk wngnani thangwi tongo. Aboni bagwi chini borom gwnang Mukhyamantri no belai khe hambai ma rio je bo phaimani yagulo no, bo yak thepmani yagulo no tini Baijalbari o PS thana wngnani thang tongo. Bo omo berai phai naithoka swkango waisa. Hinkhe tabuk khai omo udbodon wngsinai. Chini Ramchandra Ghat ni lukurok belai kheno kha tongthokjak ebong bono Mukhyamantri no lamsoknani bagwi naisinglaijak. 12 tarikh o chwng bono lamsoknai, phung bai, ako bai khe, duk bai khe chwng lamsoknani bagwi chwng tiyar wnglai tongo. Khe tini chini borom gwnang officer rok bo tini oro chubamani ba bwswk tamo khaikha jotono ready wng tongkha. Tabuk just omo phita rawi udbodon khai singna sini. Sir, o se khe tabuk saborok orono charge rogo phainai? Or tabuk OC idin hoite no appointment manjakha chini borom gwnang eko Jugal, eko Chandra Tripura, borok tabuk kwtal oro bo OC wngnai. Abo chwng belai khe tongthokha bono manwi, tamni hwnkhe ekjon obiggo senior ekjon borokno chwng oro OC man mano yagulo. Tai bisingo mo Tiprasa amchai, oro Kokborok manai OC hwnkhe khub kaham. Khe aboni bagwi chwng bono manwi belai kheno tongthokha. Hambai sir.